Kulumbaca, Tripura Hastini Joto Tripura Salukurangno, ini ka hamiani bisingti taja tani kok sarane musungka, jeseng kenamani munggia kami amsaini, koraksa Ojit Deborma serang saat ini diputar ni kenaka, bono betanani bagai saitoka samung sidra kanyarapnai. Abu nanti yang kisah kok sarane musungo, zaras o samung sidra kanyarap, otoba zara ama haja wan suwi tangnai tebul lukurang nang, kasih kok sarane musungo, sengje saimano, demokrasi ni full pilar engka reporter atau media kok tuh tunai rong sengkem jago. Piaba sengwan suwi nya kangke, sini di perasal ni bagai kangke media rok full pilar, full number pilar ya, number one pilar nani kelayu. Tam ni malah seng saimano, media rok ni je samung tamo, abu seng kaham siu. Piaba seng sana tangke media rok je bor ni samung ni bade, kebang mas samung bor kelai tunggu. Tam ni malah sini di perasal tahu bekelejak. Tahu seng bunyi siang kulo usulujak sentak media ni bising teruk nubzagi mano live mano kasih tisana nengi media kasih hanya nanya nengi media kasih saksu jano subanan bagi media ni bising bebak sini saung media ni bising ngi tunggu siapa sentabu wan punya nyeke sai mano media ro asik je kosto klayai borok satung watui dukho kosto obahai risk borni live no risk nawi samung klayai ma tunggu tamni malasin ti prasane ham krani bagai obo hajarawo tumung judi media rokno obo hake khlai tong hangke sing tipara sarok boro soginai belai wana masinsa aboni bagai ang tini sanani nayo je sini media rok asik borok ni je samung ni phatarok je sik borok ni khlai tai aboni phatara boro samung khlai tongo o jara phano sing borok no borok ni sep ni bagai sing borok no rhimanya no man jenaka sing borok ni sep je sep nangman no sing mai singse obo hai ngi tonglai hangke sing tipara sar bor soginyai sing sana thangkai sing bunyi do phani kokno sana nanglia sing bunyi do phabai sini media rok jaga soprop jaga tam khajago bujago tokjago abo sin mokol buskango nugunya tongo fiaba ini oma hai samung kaham khai tong majarawo sini media rok ni upor point obo hai akromon borna attack khai tong hangke abo sini live bumani kaisa belai wana masincha live buma ngai tamni hemala ang khaching musai thangka je media rok je samung khlai tongo borok je borni samung ni phataro sing khlai ugo borni samung phataro khlai tongo media rok ni samung tangba media rok samung ka koktuma thumnani si fiaba sini media rok la koktuma thumano badde ang khaching musai thangka jotto jaga wo borni samung borok sara sing susugya oma haijarawo kabang ma sini ini serang satini khorsa takuk Ojit Soprop jaka abu simia sing thanai rogo nukha kok Tripurani media rok thung dai kabang ma channel ni media rok bahanyo jaga soprop jago bujago tokjago domogro jago sikri jago aba hai ngoi tongo fiaba sing sini o oma hai je samung hamya no yakar yang ngke sini live mate bu keleknai sini tomung samung te bu keleknai sing te bo uklogo tongnai tamni himale je sini bagai samung khlai tongo sini tiprasani thanjani bagai sini tiprasani hamkrani bagai sini tiprasani live mani bagai sini tipra sarangno joto thanjak khlaini bagai hamjak mung ruwi borok asik kosto je samung khlai tongo o samungo je borno bada khainai othoba jara akromon khainai attack khainai chajak yangnai borni bagang bellaken kha hamyamai borno kha hamyabai bornang sanani musumu aba haironor taangdi jahate sini live mano kuzugoti sarane sini hamklani samungo ti sarane gagaseng media rang support ma khlainai tamni himala sana thangangke borok media khlai ba koktuma thumui borok busukle rangpusa ajui manba sana thangangke fiaba borok o rangpusa maya no borok khatiya karinyo borok hopung sapung khlaiei satung watai khlai sini bagai samung khlai tongo o jaga sing jotono khama basalanyai ei o je takuk Ojino Soprop kha boni bagai majra rjaknang thung ei oba hai thinango tai tang thung jotono busina ning thung media jese te kisa kok sarani musungo borok sini kok borok media ba sini kok borok je media khaikanai rok kok tuma thunai rok borok jese panang thung borok sinti prasan bagin khayo sinti prasan bagin borok phunugo sinti prasan kaham samu borok khayo borok kini sagjora kuno media ti prasan media rok nang kuno media rok no kuno tv channel rok no oba hai sini ti prasani hamyani kok samani ba sini ti prasan no sikaglanyani sini ti prasar no ukulgu sunani sini ti prasar da hamkrani kelegi tongtheng aba hai samung seng tini bo media ni bising nugui manyako
जों साना थांगा स्रां जातिनि बिसिनि गोबां ककमा kaham nugu गोबां jaga borni je samung khlaimai nabo sini mokolo nugunya tongo obo hai jorao borni sakao obo haike attack khlai tongke soprobui tonghanke जों एकदम sini langma monak nai aboni bagui ang joto tipra sarma hai haite khulumui sini tipra hastini lukorong te khulumui sarani musungo obo hai samuroni bagui जों joto maba chalainai o jaga kono politics kono religion abo hairo kono ta silaiteng jahate je khlainai borok boni bagui जों majra marlainai totona ham